Turvang ong chetheklongle onglo mane am laso ang-ui po hedi ke-ong onglo. Chetheklongle pin ajo. Hi guys, welcome to my YouTube channel Bikram Karbi Vlogs. Pini hedi arve thepik anlo, arve chot kali lapen herai sitame do, herai sitame ke-ong chom kalilo mane sakbong nangthai selo tovar pen cheng, hem pen chenglok lo hedi, hem pen chenglok tovar anta lo mane sakbong nangthai selo. Isi sapo so si nanglang nang. Oh bhai. Wah, herai ke-ong anjo. Oh. Mehem te herai angselo, mama hem si lason herai klo-o ma nangthan tha de, comment box along pachini non. Kol ne hem chot kalilo jo pu. Tovar anta lo jo. Jo, netum bari gute anta lo. Bari arlo bethe betha anlo. Jo. Bhai, theklongle pin lo jo. Oh bhai. Oh bhai. Langme jot lo. Jo, cheklan le pin lo, hun mila na son cheplang det lo. Oh bhai. Jo. Iu, apna bong dun hang. Oh bhai, theklongle pin lo hidi ta. Jo. Oh bhai. Woo! Jo, jo, theklongle pin lo. Nangtum aphan nangtheklongle set lo. Jo. Lang angselo hidi ke hedi. Anta borop ta dopik. Pu nani jirpo nanghang hala jirpo along an dam ipo. Si. Nanglang non ma de. Nanglang dun jo. Borop ke-ong. Na jirpo nanghang jirpo along an dam i. Oh bhai. Oh bhai. Oh bhai. Dak ke. Oh bhai. Oh bhai ke-ong. Oh. Oh bhai, oh bhai, oh bhai, oh bhai, ke-ong. Oh bhai, oh bhai, ke-ong. Oh bhai. Kobomlo bo nangli ke? Chome ai ma? Chome ai jo. Tansi pen 2022 ke pini prothom lo. Prothom na he. Aphrang aphrang ta thekdun longlo ma lason he? Aphrang ta long ta nang ko first lo. Pini penang si first lo he? Penang first lo. Oh, chome ai ma? Chome ai. Thu ai ma? Thu kangsam. Oh, chome ai po jo. Ke-ong he. Buidup, buidup lo. Kelang me he. Ye turvang ong chetheklongle onglo mane am laso ang-ui po hedi ke-ong onglo. Chetheklongle pin ajo. Jo hala pu kedam amonit atum aphan ta theklongle set an. Nephit ase ke dodonglo anta amonit aphan theklongle delo jo. Oh, oh. Jo, jo. Jo, ting ta nangklop plot plot det anset lo. Netum arong ke avelo, lason angselo, do thai avepin lo. Avepin lo jo, dak ta jo. Koson na pini herai nangklop ke aphrang aphrang lason theklongbomlo ma? Dak arong ke first time banpani vanglo. Banpani vang pen non abang ke herai nangklop lahenlo prothom lo. Itum ne kai jotmo pen neli 46 boyok anlo ne abang ke. Ta ne theklongle pin na. Theklongle pin na. Pini henlo prothom lo ne. Nephu ta din ta ne theklongle lang so borop klo abang ke. Lan velo. Oh, oi ta. Jo korjang atum borop chum. Bukuri. Oh, kola. Bo, kechodam pa ma? Bukuri ali pini ke, bukuri akelok si nangklo lo bo. Non het jonglo jo, non Alangliphan ta chorolo, Bikram Vlogs. Lasi alangli ta vanglo, non het jo nelitum ta mohor kenepji aphansi lapu vanglo. Lasi dak theklonglo pini, la herai live-ot ke pini first time lo lason aherai ketheklong ke ho. Lasi nelitum labangso arong mate labangso area along herai kekluk arve pen herai kekluk pen ajok penang hem lukson lo, lapen ting ta kluk totlot detlo, anparke lasi non het nelitum pu-an ta langdamlo, lasi anjuro la anparke no, ne theklongle pinlang mose ekdom kelang ta lang, ta langmelo, ako kisuman ke rong itum langdamlo, lasi nanglitum tame labangso ansose langdun-ik tha. Dak nelitum arong ke hedi men nang an ahem ke la herai keklo pensi ahem ting ahem ta klo vangvang det anlo, ating ave vang ave vanglo. Ingklok pro pra anlo. Adon tin le dam da lason angselo non ne menang an adim damlo. Sop lason angselo ne kethek damlong hedi lapen tomon kethe ajok. Adhok ke tom ting si dam me pangjar etlo. Lasi non abang ako ne hem si damthu bomlo. Hem along ko-an rong herai do thulang ne hala ta ako paklang thupo. Ke hem along hedi la kove arvo mukha na nangklo vang mane ai chingsek i i an la si laso apot nanglangdun-ik tha. Jo lahai kove arong ke avepinlo. Arvo anta ingsek i ingsek ilo jang fry lo mane arvo he. Epak ve bosi pak phli pak pho inghoi et anlo. Jo, nanglitum theklonglo ma jo laso kove arong theklonglo ingsek ik etlo. Jo. Ne theklongle pinang ne live along hedi pini first time lo lason ne theklong hedi. Si nanglitum konat arong si lason pan herai keklo ke-ong ma hedi comment box along nangpachini non. Lasi ako laso video anuttin sitame share-ik tha. Thekthepinlo live along mane theklongle pinlang ma hedi pini phere thu duk an setlo lasi. Nanglitum laso video abang share-ik vek tha anuttin aphan sitame share-ik non. Oh, kove arvo ingsek ik etlo jo thek-ik long ma. Okol mane hedi la thengpi arvo bine nedet detlo mane monit a kedo ahem la ting ahem an tak do klo vangvang det setlo. Nanglitum laso video along ne menang an ladak nelitum arong menang an adim neli dam-iklo laso ne haladak ne ting pine ne rak et ta dolo. Abang pen abang ahem ke ting ingjar et ta dolo laso la video mane ington tipin pen pajut-ik thuira lang-ik non nanglitum chini-ik et pong ke koma ko-ansi kedo ma mane ko-ansi herai keklo kethe ma tomon kethe ma hedi nanglitum angton pen jongsi kelang pajut thuilo tangte chini-ik pamepo. Mane arvo anta mane pan keklo ajur ketan ok don pangjui et anlo. Neo. Si laso video abang hedi un an share-ik tha nanglitum. Lahai ke athan do o o an mat lang jo. Athan ta kethe soso kali ma sap sap ta kali. Menang an the jo. Oh, kethe chon chon kali jo. Phurui athekthek do, phurui the he. Kove athe anta nangklo et selo jo, lahai ke kove thelo. Oh. Nonsi adhok ke ingjirlo mane lang cheplang etlo hedi non ke holo tame lapu nat abang ke do o mat lang ho. Dak abang arni nangtur te delang apot ingjir je pina. Adi pi ho. Yo, kove the ke o. Nangklo-ik et selo. Non abang ke kove si kehumlo dei nanglang nunut. Borop sitame paklang pon bomlo, ingjir je te lang mati di. Lasi nanglang non bomlo la borop sitame thek pon long pon pon nangtu. Herai. Borop. Herai. Jo, kove athe nangklo. Kove athe pen, herai athe pen, kachingbuilo ladak ke. Una dolang jo. Kove athe dopik la. Jo, ke-ong son kali. Hai ke. Adhok ke ingjir bomlo, adhok ke athan ma do-o lang non man mata. Lapen thengpi arvo ingjuilo lake jangphong arong jo. Jangphong arong ta nangklo-etlo jo, arvo ongsi lo. Oh, la talo jo, kove the. Hidi na ta do la. Na ta humdam-et tik lo. Jo, bodak lom de ke-ong. Athan kethe ringti he. Jo. Jo. Nanglitum thek-ik longlo ma? Jo. Jangphong arvo thu ke ingjui lorlo mane hala thengpi thengphang arvo kangjui atem ahut ason thakthak si ingjui lorlo. Arvo bipin jo samphri danglo ma sap sap lo kedo. Jo. Jo. Ani so. Kove hum pokon nang ta. Ser, ser. Diamond. Diamond jo, diamond. Diamond. Kangsam he. Ota un-e salo jo. Diamond. Ani so. Borok hum helo nang ke. Jo, so kove rong ke theklonglo jo. Arvo epak vet apotsi chet ko-an lo, chet, chet ni, chet thom, chet phli. Ingsek ilo jo. Late ladak an pen jo kechengsek adi, ladak apo ke arum klop bup lo. Kosonsi ingsek et an lo. Jo. Jo la theklong ha. Jo. Jo. Ingsek ik petpet si arum klo et lo, arum nangklo arvo ke lahai lo jo. Jo. Aban puji meme, aban kali. Jo. Laso kove rong ta avepin lo. Lasonsi ekdom mane arvo ingsek et lo, herai nangklo ajoine pen hedi. Arvo ingsek lor, ingsek lor lo. Jo la ne hem adung, hem atum abari lo hedi, latum kove rong ta avepin lo jo. Ingsek ik et lo, arvo lang ik pame no. Jo. Ingsek ik et lo jo. Jangphrang lo mane. Pini video ke nanglitum lang ik mesen ma, lang iknon ma, comment section along nangpachini iknon. Lapen laso video abang nanglitum un-an share iktha. Un-an share iktha, kadokave atum ta pachini iknang, lapen kadokave atum ta me comment section along nangthan iknon, nanglitum arong ta la-an set herai the ma, the the ma, lapen herai la-an set klo ma, klokle ma, lason hedi nangthan iknon, lapen kopi pisi kephalangno ma, comment section along nangpachini iknon. Lapen penap 6 tarik, 6 tarik abang ke, February 6 tarik lo hedi penap abang ke, mane Kundo picnic spot along mela doji. Mela ta koson pone mane pini herai thepiklo ma didi. Dukan kedoji atum ta vangpik an lo sitame kosonji ne he chininedetlo, laso ke penap along le nanglangdun, penap vlogs along le nanglangdun iknon, non abang ke lapu-an si kangton iklo.